गथना बावहाय मनिदा हामबाय जिनि media channel rokno normal bising teki jora kaham mangka kaisa mian je incident hingke ontonyo ang ani bukrang jugni serai khorokchano yakli school saro 10 rok ngkana apro admission khlainai aingo dumali bazar teke thanginai bini mama chini tahu tom joyla rangsak dugan ajaga tuniri dihnene aingti thangai thik a supermarket ni biskango aro kaisa gari parking hai space jaga tongo ajaga ang bathake brokno nongkhoi tongman jorao angkai at kaisa sabuni gari ang saimia gari angana teki phaine habui aing ani biskango lai thangmani bologo chung kono saya olaka hotat ke bo phainai a borong bumung ang pulia pro saimi olo buta song samu basang saima ka kai phai ano kutu phakya hai haro dahke gari ton nainai angkai ang saka ang gari tonnya ang tabuk thana jat 1 minute byapar se angor bathana phaya ang thangnai ang samungo amti hini samase last bo phakya ano sine sine ni ka ang saka humulungo to kamo borok ke sinia angnon sinimaya sabungka tai ani kono bobai waisa kono walai mani sotrubo krei ang bono nubu nugyakho amsuk bosorang khang bono sinia angkai hotate phainka ang wanaka angkai ang sinia hani samabai sinirene mene waisa boino ano tamoi bukhang saimeliya no bukung ta pharijak nor nai nedi o jagao tamoi bukha saimeliya thui eramkho phaikya aban picture go sabo buinar bo khang saimeliya kai ambaga ang mokol nugya haingi nai jaga rok saimi angi thangka kai am tukhe lengja khaingi thangka ang saimaliya tamong khatam khlaja kang saimaliya angka yang oro phatikani ikoro nak nayana angka am tukhe ang wansuk mani ke normal ka kok saitoma ba boglak ni ang wansuk mani pulia korom kai kendo buikhi patai tang khaisene ba ga abtui angmani kulogo hangka kai ani thirok thangmani belakhe bui nukbai nai aro gana gini ni sabuba tuitubiani mukhang rok sukang baksa saimali yang bai khapro olaka bui hospital thangi lainai kan gari tangtai chal thakmaliya kono angaro accident bungya thutaya boano buma bai abo hai gotona ngi thangka moni bagai last of ano hospital langka abo kang saimangka chini nawstar parane chini tahu roton bani gari chalok langne ano hospital langka ramuni kulga treatment khaimlo kulgo jogno thanao tifike pso tubinai just information abo kono FIR ya just information kok mutual ngai bagai aro thanao jengkisa kok salai aro kaisa application tifike abni kulgo hongkai khlai tongmani jorao bini tabuje ano bunai bini ma phasong bini tahu krok phalaini aro saka bo mental si nogo bam tikhine mang tongo walai mang tongo hanai ne borong ni tahu krok bin ma phasong samane kolgo jeng bujika borok hisabe jara bulbongo angkai bini omtu singui tong ko taseng ma nakar lainai ma bujilaini ne jeng apro saka bong basona ka ab tikhino bin dara somor khoroksa tongo angkai bo saka extra khlaima jaga jeng buthangna chin gari ban hindi mane ngani personal gari botongo a gari bai chini bai jeng thangka borok ba bongni gari bai rani bazaro thanglaika oro a prescription rok anoro bebang tongoyo je extra khaimani copy rok norok nanya khanai mano moni bagai a extra khlaipro aro borok jeno rangbo 2000 hai thokni dam rok no norok thangla jadinne ya phari kabukha angkai abo chini anlogi thanai extra khaipro da bisandro chin tahu kumar bo tongo karo khortam khorbu thani bungya bo rang ya phaka abo mangkha abo kubui kai buta khorbu sakani gana asugui omtuyo je extra khamin gana ono kai bo saka dara tam khalaini kan saka jeng borok bai borok ma bujilaine ni anga khorbu saw kebono hamya hana thangliya kebono chaibon thangliya kam bagai mimangsa nene tini borno saja angkai last ang bahing kabo bang kangka saiman sogliya tamkhai news rogo jendungmani
abo kai totally abo ulta abo chaya kai am tirok जों जाहाथे जिन borok bai borok जों out ingke chaya tei kaisa paithogo ang on news hojenungmani tipra motharo oro involve tongo hwnine news o kakha hangkai abo totally false abo kono tipra motharo kono kwrwi ang kono party ni borok bai khoroksa Khumulung Baptist Association ni Assistant Secretary Pastor hisabe se ang samung khlai dong kang kono tipra motharok ni ajaga kono involve kwrwi tai borok bo jaga kono involve kwrwi bazar ba sabo phaikya sam tamung khabo ang nijibu saimia buibu saimangla angkor kono party confirm kwrwi kono party kwrwi oro kamba goi bo sakbai thangse last of bunyo bukhang kai lukurok bai public bai bujona kirjagoi udoi biang kharka sing saimia olose hospital thangpuro thanao kharka ni khanao asuk sesang ang saimano angka to taito kono kwrwi amni kologo जों extra khaimani kologo taisa kherangbar hospital thangmani kologo ani oro kaisa je bukung ni background abo extra report chini Dr. Chandon gorni bo nai saka obo nyong kisa crack kha obo chinaro ENT ni bagi special kri ni bagi norok jibi thangsidi angkai o hospital ni no जोंनो ambulance kaisi rohorine borok ni arni refer rohoroi जोंनिया jibi o thangka jibi sa khambago aro thangni ticket rok khlai जों nailekya nailemani kulogo borok gano sai roka dental mucha khake जों kai tegese chini ani je oro bukungni ENT जों aro mal leinai borok bai salmani kulogo bobo sakaro crack tongkha abo toto sapta kaisa kisa rest khlainai norok nobo tongradi bithi je roka obo tumung omobai jarabia hamjan kai teose extra khlainai abuni further treatment nainen bagui जों ব্যবস্থা khlainai borok samamai जों taw nogo phale jakta tege se koka samung ke hai je nung bai je bulai nei borok hospital khumulung ke PSO thangai walai mani tebe aro bujago ni je koka sama abo ke busuk kubui dan ke khana ka ko rong tu abo sukle ang tapsudar kebo khanaya ko mia jokhon PSO ang thangpurbo arni osi tongo second osi tongo borok kono bukha ba bupha kya ne kebo ano samani kre angka ang to saimana ko gyang to hospital se